Saluton al cio, ni vudia via dio, kai nun estas la kvina matene, kai mi ne vere estas tiom vigla, kai mi simple staras ĉi tie apud la ŝoseo, kai mi atendas Uber. Kai mi ĵus alvenis al la flughaveno, kai mia veturisto, li estas tiom parolema, babilema, li senĉese parolis la tutan vojon, kai mi simple volis dormeti. Do mi ĵus enflughaveniĝis kaj nun mi devas trovi iom da manĝaĵo, ĉar mi estas iomete malsata. Mi ne scias, ĉu ĉi tio okazas al aliuloj, sed ĉiun fojon kiam mi havas tre fruan flugon al alia lando, urbo kaj tio plu, la antaŭan nokton mi ĉiam dormas aĉege. Mi vekiĝas multege, mi havis strangajn sonĝojn kaj tio plu. Mi ne scias kial, sed ekzemple hieraŭ nokte 4 fojojn mi vekiĝis dum la nokto kaj mi enlitiĝis sufiĉe frue, do mi ne scias la kialon. Kai mi ĵus surteriĝis en Adelaido kaj nun mi iras al la bagaĝkaruselo, ĉar atendas min tie Trevor Steele. Kredas ke ĉi tio estas la dua fojo kiam mi estas en Adelaido? Oh, en Raven, sir. Ah, mi kredas ke tio estas antaŭ 20 jaroj nun. Estas mi devas reviziti la lokon. Fakte mi parolis kun mia edzino antaŭ kelkaj monatoj, ke en la sekva jaro mi ŝatus reviziti ĉiun el la urbetojn kie mi loĝis kiam mi estis infano, kaj porti ŝin por montri al ŝi mian vivon, ĉar estas tute malsama kiel ŝia. Yes. Ekzemple kiam mi estis en Tasmanio, tiun fojon estis la unua fojo en la vivo kiam ŝi vidis bovinon. En la realo. Yeah. Wow. Ĉar ŝi venis de giganta urbo el Ĉinio kaj tiam tuj translogiĝis. Weifang? Do mi nun estas en mia gastĉambro ĉi tie kun Trevor Steele. Kiel vi povas vidi, mi estas sur la lito, ĉar mi devas iomete dormeti antaŭ ol la evento komenciĝos. Do antaŭ kelkaj horoj Dmitri alvenis al la domo de Trevor Steele. Do fakte estas kelkaj esperantistoj de Sidnejo ĉi tie. Do ŝajnas, ke ĉi tio estas la Sidneja Esperanto-domo en Adelaido. Kaj kiel vi povas vidi, mi ĵus vidis, sed en ĉi tiu ĉambro estas bretoj plenaj de Esperanto-libroj. Estas tre ege impona. Miaj spektantoj ne vidis Dmitri dum tiom longe, kaj nun hazarde ni denove renkontiĝas, sed ĉifoje en Adelaido. Yes, tiesas surprizo por mi ankaŭ renkonti Evildie ĉi tie. Li ne diris al mi pri tio. Ja, ĉar antaŭ kelkaj semajnoj Dmitri diris al mi: "Oh, mi iros al Adelaido, ĉu vi iros tien?" Kaj mi diris: "Nu, eble mi iros, mi ne scias," sed antaŭ kelkaj tagoj mi aĉetis mian flugbileton kaj tute ne informis lin, kaj hodiaŭ li hazarde eltrovis, ke ni ambaŭ estas en la sama domo. Ĉi tiu loko estas tre ĉarma. Mi tre ŝatas la antaŭan korton ĉi tie. Vi povas esti mia filmo, vi ne devas fuĝi. mi ŝatas tien citrono, ĉu ne? Citrono? Oh, jes, ja, ili havas citronon. Ĉu vi volas manĝi ĝin? Multe da citrono. Fakte. Jo, kion vi faras? Kaŝu ĝin, kaŝu! There is no secret. Oh, there is. No, don't know me. Okay. Do ni ĵus parkumis nian aŭton en la parkumejo ĉi tie, kaj ĝi estas ege proksima al la Universitato de Adelaido, do ni simple idas tien nun. Do ni nun serĉas la vojon, ĉar ni estas perditaj. Ja, estas tiom multe da volontuloj ĉi tie, sed nun mi havas mian sakon. Vi povas vidi ĝin ĉi tie. Mi estas en la ĉefa salono kie okazos la inaŭguron de la festivalo, sed nun mi volas kontroli, ĉu en ĉi tiu sako troviĝas la flugfolio de Amikumu. Do mi nun kontrolas tion. And that happened to my Aboriginal friend and to myself in a bar in Australia. We were having Irish cream. So yeah, I'm Siobhan and I was born in Wales, in a very small town called Llanfairpwllgwyngyll Gerch yn Rhondda Cynon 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 Goch. I studied kind of 20,000 different books which have been published in Esperanto, lots of magazines, music, YouTube channels and more. There's also weekly radio shows, 3ZZZ, and online content.
Do nun estas la posta mateno, fakte mi ne filmis tiom multe ĉe la festivalo, ĉar ĝi estas tro akademia laŭ mi. Do la prelegoj simple okazis unu post la alia kaj post la alia, kaj vere ne estas interrompoj, do mi ne povas paroli kun aliaj homoj kaj ne estas paŭzoj. Simple estis 6 horojn senĉese de prelegoj pri lingvoj. Do estas plejparte interesa, sed laŭ mi la komenco de la festivalo havas tro multe da pompaĵoj, do estas tro multe da inaŭguroj de diversaj gravaj homoj en la komunumo, sed vere ne temas pri lingvaj aferoj. Do tio estas interesa, sed unu afero kiu treege ĝenas min estas tio, ke antaŭ la festivalo mi planis, ke 400 flugfoliojn pri Amikumu estu en la sakoj en la antaŭaj filmetoj ĉi tie. Vi verŝajne vidis, ke jen mi serĉas ĝin, sed ili ne alvenis ĝustatempe. La firmao, kiu presis la flugfoliojn, sendis al mi mesaĝon kaj diris, ke jes, ili alvenis bone, kaj mi pensas, bone, kaj mi ne kontrolis poste, sed kiam mi alvenis al la festivalo, mi eltrovis de la organizantoj, ke ili simple ne venis. Do mi kontaktis la firmaon kaj la firmao diris, ni kontrolos, kaj poste ili diris, pardon, petu nin, ĉar ili fakte ne venis. Iu akcidente markis en nia sistemo, ke ili alvenis, sed fakte ne eliris el la firmao. Do tio estas tre ĝena afero por mi. Do mi perdis tre bonan ŝancon por reklami Amikumu ĉi tie, ĉar la festivalo mem estas ege akademia kaj ne estas paŭzoj, do mi ne povas paroli rekte kun homoj. Do, tio estas ĉio. Kaj se vi ŝatas ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo.